a rèir mar a bhios an taigh-sholais. Dìreach mar seo. An toiseach, feumaidh sibh cupa plastaig dearg, ma tha seo agaibh a-staigh, às dèidh pàrtaidh no rudeigin. Agus cupa plastaig clìor mar sin. Teip no peant. Siosar. Agus coinneal beag le battery na bhonn. Mar sin. Agus peant no peant ma tha sin agaibh a-staigh. Chan eil e gu diofar mura h-eil. Nis, tha mi a' dol a thòiseachadh leis a' chupan plastaig dearg an toiseach, agus tha mi a' dol a chur na stripean air an taigh-sholais againn an toiseach. Tha mi a' dol a chleachdadh teip geal airson seo. So rud a tha mi a' dol a dhèanamh, 's e, tha mi a' dol a chleachdadh na loidhnichean a th' air a' chupa mar-thà. Agus tha mi a' dol a chur seo an siud agus a' dol a dhol timcheall. An cupa leis. Agus feuchainn ri chumail dìreach. Dìreach 's a ghabhas. Ach tha e nas fhasa nuair a tha thu a' leantail an loidhne a th' ann mar-thà, co-dhiù. Nuair a ruigeas sibh an deireadh, tha thu dìreach ga ghearradh. Mar sin. Sin agad a' chiad loidhne air a dhèanamh. Nis, tha mi a' dol an aon rud a dhèanamh air a' chupa clìor. Nis, tha mi air dà loidhne a chur air an cupa seo. Dìreach a' cleachdadh na loidhnichean a th' air a' chupa mar-thà airson a leantail agus a chumail dìreach. Mar sin, tha an cupa dearg deiseil, agus tha an cupa clìor deiseil airson a-màireach. Nis, airson an ath phìos, tha agam ri doras agus uinneag a chur air. An toiseach, tha mi a' dol a chleachdadh peann dubh. Agus tha sinn a' dol a dhèanamh steapannan. Dìreach a' cleachdadh na loidhnichean a th' air a' chupa mar-thà. Mar sin. An uair sin, tha mi a' dol a dhèanamh doras. Dìreach mar sin. Tha mi a' cleachdadh am peann dubh permanent seo airson gum mair e air a' phlastic, chionn 's le peant eile 's dòcha gun tèid e air falbh. Agus tha mi air loidhnichean a chur air an doras a-nis. Agus tha mi a' dol a chur handle air. Agus gum faic sibh gur e doras a th' ann. A-nis. Tha mi seo. Faodaidh sibh peant a chleachdadh, no fiù 's pàipear a ghearradh a-mach airson an nì seo a dhèanamh ma tha sibh ag iarraidh agus a stiogadh air le glue. Faodaidh sibh rud sam bith a chleachdadh a tha sibh ag iarraidh. Airson 's gum bi e a' nochdadh gur e doras a th' ann agus steapannan. A-nis, feumaidh mi uinneag bheag a chur air an fhear seo. Agus airson sin, tha mi a' dèanamh cearnag bheag air an teip fhèin. Pròiseas sa mheadhan. Gus gum bi e coltach ri uinneag. Mar sin, tha mi dìreach a' cur uainneachan beaga air an uinneag, gus gum bi e coltach gu math gu bheil e gleansach. Agus a' deàrrsadh sa mheadhan. Sin agad e. Cha mhòr nach eil sinn deiseil a-nis, ach feumaidh sinn am mullach a dhèanamh. A' mhòr-chuid de na taighean-solais a chì sibh, tha mullach dubh air a' mhullach agus na stripean geal is dearg orra. Tha mise a' dol a dhèanamh an aon seòrsa rud. Tha mi dìreach a' dol a pheantadh seo. A-nis, 's ann am pìos mu dheireadh, às dèidh am mullach a dhèanamh dubh, tha mi dìreach a' dol a dhèanamh na daoimean a th' air an taigh-sholais. Mar sin, tha mi dìreach a' cur loidhne sìos mar sin. Agus fear eile. Agus a' dol timcheall. Mar sin. Mura h-eil seo furasta, faodaidh sibh fhàgail às. Dìreach a dhèanamh airson 's gum bi e a' coimhead mar taigh-sholais. A-nis, an ath rud, tha mi a' cleachdadh na loidhnichean a bha mi a' dèanamh agus a' dol chun na loidhne. A bha mi a' dèanamh mar-thà. Sin agad e. An taigh-sholais. A-nis, chan eil agam ach a h-uile sìon a chur còmhla. Agus seo a chur air. Seo a' dol air mullach a' chupa, dearg. Agus mar sin tha seo a' dol air an uachdar sin. Agus tha taigh-sholais agam. An dòchas gun do chòrd seo ribh.